Дзанайты Барис фембӕлд ахуыргӕнджыты профессионалон цӕттӕдзинады департаменты разамонӕг Алексей Благинин ӕмӕ Рухстауыны министрады академийы ректор Павел Кузьминимӕ. Дзырдтой ахуырады райрӕзтыл, уыимӕ Цӕгат Ирыстоны педагог ӕмӕ зондамонӕджы афӕдз снысан кӕныны мадзӕлттыл. Республикӕйы аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц скъолатӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цӕттӕ кӕнынц хъӕугӕ специалистты. Уыдон фидӕны социалон-экономикон къабазмӕ се вӕрӕн бахӕсдзысты, фӕнысан кодта премьер. Педагог ӕмӕ зондамонӕджы афӕдзы фӕлгӕты регионы ацы аз ацӕудзӕн 80 мадзалы. Стыр ӕргом здӕхт цӕуы президенты амынддзинӕдтӕм. Йӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр байгом «Движение первых» змӕлды хайад. Байгом ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры бындурыл. Павел Кузьмин та зӕрдыл ӕрлӕууын кодта Рухстауыны министрады академи ӕмӕ республикӕйы ахуырады министрады куыд ӕнтыстджынӕй ӕмархайд кӕнынц, уый. Сегодня уделяется особое внимание, конечно, и поручениям президента, которые были даны, это создание года наставника и педагога, движение первых. Здесь у нас конструктивная работа идет. Слаженно сформирован уже организационный комитет, даны конкретные поручения. Руководитель нашей республики держит на личном контроле сферу образования, ну и в данном случае патриотический дух нашей молодежи, населения. Сам он бывает постоянно на передовой, и в данный момент он тоже там. Я знаю, что у вас региональный оргкомитет создан, у вас есть план основных мероприятий, которые вы, наверное, скорректируете с учетом федерального плана, который мы с вами получим. И самое главное, коллеги, в федеральном плане будет новый раздел, мы про него еще не говорили, это раздел, связанный с коэффициентами результативности, показателями результативности этого года. Вот вам нужно будет тоже в свою очередь на уровне республики продумать над теми KPI, которые вы сами перед собой поставите в рамках года педагога и наставника. Это очень важно.